Insurance Centre Wales Canolfan Yswiriant Cymru. Ifan, beth yw cefndir Cymru? Mae Canolfan Yswiriant Cymru wedi cael ei sefydlu yn Aberystwyth yn Nhre Fenedigaol i. Dyn ni bron blwydd oed ac pwrpas y cwmni ydy trefnu a rhoi cyngor yswiriant i gwsmeriad y busnesau hynny dy lle'r Cymru ddim. Ie, da iawn. Chi wedi cael trefniad arian gyda llais, ond dwi'n falle hynny. Pa mor bwysig yw Gymraeg i'r Cymru? Mae'r iaith Gymraeg yn bwysig i fi'n bersonol. Mae felly cael rhoi y stamp hynny ar y cwmni, a'r busnes yn rhywbeth dwi'n teimlo'n gryf amdano, ac mae cael cynnal sgwrs y mi busnes trwy'r iaith Gymraeg yn rhywbeth sy'n rhoi pleser i fi. Dwi'n teimlo bod o'n agosaidd at yn cwsmeriad ac felly'n ymlachio'r cwsmer i fewn i'r sgwrs hefyd. Wrth gwrs, ac bod chi Cymru wedi bod yn redeg am flwyddyn, mae twmp o brofiad gyda chi yn maes yswiriant Llyndys. Dwi'n gweithio yn y byd yswiriant ers 10 mlynedd, wedi cael profiad o weithio ar hyd a lled Pryden. Felly mae'n braf cod yn ôl i Gymru a roedd y profiad wedi ennill fewn a fel dwi'n cael gweithio yn y Nhre Fenedigaol yma yn Aberystwyth. A sut mae clientiaid bosib yn cysylltu â chi? Mae'r wefan ar gael icw.cymru a mae'r manylion i gyd ar hwnnw. Gwych am anghenion yswiriant icw.cymru. Diolch yn fawr iawn i chi.